Ndorm yaac nziouv nyei, yie mbuo cuotv jauv daaih yie mbuo mingh wuov mborqv biouv yiem wuov Vallejo ninh mbuo hnangv naaic in nyei cuotv seix hnoi nor, yie mbuo nyei caux jienv Ken oc, yie mbuo daaih taux mv jiex lamh taux Modesto. Liuz laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Hitv deix mangc gaax hnangv nor, mangc gaax yie mbuo mborqv hnangv nor oc. Laengz zingh ih hnoi naaiv 7 hlaax 18, mv hitv naaiv daaih 5 mungh biaa norm ziangh hoc lengh lamh juv nor maah. Yie mbuo mingh i norm lengh ziangh hoc se taux huaav. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Ziouv ceix fuqv bun oc. Mangc gaax yie mbuo jiex jouh-hlaang gauh oc, mangc gaax. Jouh mangc gaax wuom wuov. Jiex jouh-hlaang gauh. Njiec mingh Fairfield mingh Sacramento Vallejo, nzuonx wuov maengx bung. Mv go taux loh. Lamh taux loh, taux jiex mbong loh naaiv. Mangc gaax. Lungh opv loh, yie mbuo huaav nyutc doz gau, daaih naaiv lungh opv nyei mangc gaax, juangv gau loh. Yiem huaav Bay Area naaiv gengh juangv nyei oc. Taux loh, yie mbuo taux mborqv nqormv nyei, mborqv biouv nyei dorngx loh. Yie mbuo taux naaiv daaih, taux naaiv daaih mborqv nqormv deix zungv doic nzengc. Mbuo daaih hnangv nor lorqc daaih. Daaih hoqc jienv daaih mborqv jienv mingh, hoqc jienv mingh. Mv dauh naaiv Wuonh Zou, Ninh Youz, Ninh Youz, Wuonh Mengh zoux wuov birthday party, zoux ninh nyei cuotv seix hnoi. Dauh ninh gorx, wuov dauh ninh nyei youz zoux cuotv seix nyei hnoi nyei zipv. Ninh mbuo daaih mborqv biouv camv nyei oc, mienh camv nyei ih hnoi naaiv. Mienh daaih camv nyei, daaih hoqc ninh nyei cuotv seix zipv. Mv dauh yie dauh dauh nauz. Mienh camv nyei, zanc naaiv patv lingh guinh, patv biouv nziaauc hoqc patv nyei dorngx.